Juju, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome. Ecche amar ei talk show-bot amar loge guest age Dangu Tejang Chakma, te olode ekko former President, Arunachal Pradesh Chakma Student Union. Recently, ekkan Guwahati High Court-ot hearing oye, Arunachal Pradeshor Chakmagunor bishoye, RPC, jen nahi hon, Resident Proof Certificate, se bishoye ekkan recently hearing oye. Ebong ama idu bohut proshno ecche je 1 lakh tenga je horoj oyon se case-anot. Te ecche video bot ecchonge karonan olode amar Arunachalor RPC case-anor update dibar. Te RPC case-anot je AAPSU age, tara IA file gocchon, mane siyot party obatte ikko respondent obatte. Te siyot do amar senior advocate Doctor Colin Gonsalves te hub dole dale argue gocche. Te judge-une je honde jai hok tara je memorandum ba ultimatum dena poredi RPC case-an, RPC-an withdraw guri don ba cancel guri don, sonotten tarare party banana oyon. Te obo siyen no doubt mane party baneyon, hono AAPSU-yo siyot ikko respondent, mane ama biruddhe teyo court-ot loribo, teyo ikko party oi gelo. Tai jai hok, ami do jikko ami tenga tulle, RPC-anotte tulle, hintu je RPC tengattuno ami je amar je tenga elak, sittun sarore ami 1 lakh tenga pay gocchi, je bahut hom. Te mo proshno olode Dangu Tejang Chakmattun, hi se 1 lakh tenga horoj gorana ei stage-ot hi sen hi joruri elo? Te tor se bishoye hi comments age? Thank you, Victor babu. Mui mone no gorong je 1 lakh horoj oye, siyen mane absolutely unnecessary olode ai. Hittey AAPSU-re je tara oppose gocchon, jiyen ami dekke court of proceeding. Mui babonge hittey AAPSU olode ekko proper and necessary party ai. Te bana se issue anotte 1 lakh tenga ekko senior lawyer hire gurinei iye gorana siyen mui ejebe ama gorib Chakma Hajonguno tenga siyen ek ejebe waste oyede ai. Aro ekkan iye olode hittey AAPSU hittey mui necessary aro proper party hongor. Te siyen olode je RPC-an jiyenotte cancel oye, siyen olode AAPSU-e complaint file gurinei cancel oyede do. Te siye tarare ekko proper hearing dena, ekkan opportunity dena, siyen je principle of natural justice age, siyen yo hoi. Te siyen mui babonge je tara mane se issue-anotte ikko senior lawyer hire gocchon, siyen se stage-ot mane joruri noi olode ai. Siyen olode ekkan public interest ai. Te se badeyo viewers-uniyo ole hobor pebak Chakma Hajongune. Jekke Guwahati High Court-ot AAPSU-e ekkan petition file gocche, Election Commission of India-r guidelines ani challenge gocche de, je Changma-unore electoral roll-ot no tulibatte ai, Election Commission-e tulle, ei siyanore challenge gocchon. Te sekkeneyo bekkuno monot age obo Changma Hajong-unor, siyen CCRCAP se party no elo. Te siyen CCRC hobor penei Guwahati High Court-ot impleadment ekkan application dale oide ai. Te CCRCAP-re se petition-anot party bana oye. Te ei se drup iyot do AAPSU-e mane complaint-an file gurinei RPC-an cancel oye. Te tara mui jebe je hoyong, ekko necessary, proper party ai case-anot, RPC case-anot. Te siyan ekkan, te se bara recently Drishyamani Chakma aro Uttam Chakma je Guwahati High Court-ot Human Rights Commission-o against-e je petition dallonnoi, file gocchon. Te siyot o Rita Chakmareyo tara party banei peyon. Hittey Rita Chakma olode complainant noi. Te siyan ekkan, te se bara aro ekkan olode je Arunachalor hoyekko gaonburo headman-e Guwahati High Court-ot ekkan petition file gocchon State Human Rights Commission-o against-e ai je. Siyot o meyo mane party banei peyon ai. Te mui complainant no elung. State Human Rights Commission-o se case-anot ai. Jiyenotte tara siyan challenge gocchon ni ai. State Human Rights Commission-o order-an. Seno dega jai de tara APCSU-e je iyen ikko senior lawyer hire gurinei 1 lakh tenga je ikkunu omme sigun waste oyon ni ai. Te mui dekkunge tara APCSU-e nije je tenga tulle hosto par. Daily mane video ene tara sigun tenga magon ni ai, case-anotte ai, assistant. Ta mui mone gorong 1 lakh tenga jodi tara iyot senior advocate-tore hire no gurinei jodi siyen AAPSU-re tara Initially jekke petition an file gotton, siyot judi AAPSU-re respondent bana odo ai, mo ijebe do siyen jadiyo mane hearing olun, plus aro ei 1 lakh je waste oye, sigun baji lakkun ni, sigun do je public-o tenga do. Oi, oi. Definitely, public-or tenga sigun, hitte hole mane public-e donation dinei di se tengaun tulo oi. Te haro jonottun hono inikke noi de je tenga bej tenei te don. Nijottun no hinei ebong nijo pettore no dinei di somajo hamotte de jai. Se tengagun gome dale sot upuyog gorana dorkar. Accha, Tejang babu, te ikkunu mor second proshno an olode, jehetu 1 lakh tenga jigun nahi horoj oyon, sigun nahi gome dale use gora no jai. Hintu mor second question olode, tenga uno barayo, ei case anot aro hissu onyo fault age nahi ei petition anot? Siyan ekkan gom question raise gocchoj. Mo ijebe ei case anot, RPC case anot at best ekko ba dibe party ona usit elode ai. Te tara serbo paccho party baneyon. Te sigun olakke State Government of Arunachal Pradesh, Deputy Commissioner Changlang, Namsai, aro Papum Pare. Te se bara Union of India re baneyon party. Te ei siye ikkunu tara idukko je party baneyon, jemon Union of India do mo ijebe te mane tar necessary party noi de ai. Te ei RPC issue an do siyen ekkan state subject. Tar hono iye guribar nei. Te tare banana no elo. Whereas jibere banana usit elo, jiyenotte tara 1 lakh tenga horoj gollak, AAPSU-re tara no banan. Te ei siye ikkunu serbo paccho party oyon, mane siyot do je basic necessary formalities ani iye gotte yo, service iye gotte yo, siyot do almost atto nobo hearing oi jiyegoi, ejo song mane hissu iye no oi. Te aro mane delay obo. Aro hoibo hearing lage do siyen ikku do hobor no per. Hintu jingiri jar siyen lagette aro bahut din lagibo. Hintu whereas Otulo video-t siyonge aro bej ole bile serbo paccho hearing-ot mane tara case-an jidibak ai. Te mui babonge siyen do ekke mane public-unore mije hoda ba behub banana dokke siyen oye. Hitte je jingiri jar siyen noi do gele aro hoi bojor lage thik nei. Te aro siyen Supreme Court-ot ebo. Te ei siye hintu ja tara tenga tullon siyen ekka mane wisely, judiciously siyen horoj gorana siyen je usit olode ai. Ekkan jiyen begottun critical issue ai. Siyen olode jemon tara Union of India re party baneyon, te Deputy Commissioner Papum Pare aro iye Namsai. Te tara olode je mui hoyong, tara do hono necessary party-o noi, ekdom olode Namsai aro Papum Pare do te tara je RPC cancel oye, seno porendi do tara hono iye, hono order-o pass no goron ai. Se mane Changlango specific guri Deputy Commissioner Changlange se order-an di cancellation se iyegan ai. Te hintu ikkunu jade tarare party baneyon, Union of India aro se dibe Deputy Commissioner Namsai, Papum Pare. Te baneyon jogon ikkunu tara judi jerokkon song reply no don ai tara ba tara iyani submit no goron court-ore. Te mane bagi further hearing do noi obo. Every time date elo puribo goi. Ba court-e mane date dibo. Te tara judi no donne oi, ta hingiri mane ekkan iye proper ba iye argument obo issue ano loinei ai. Te se tarare mo ijebe siyen party banana usit no elo, jade case-an jadi mane ekkan iyet eje pa guri ai, conclusion-ot, siyen mui mone gorong ai. Ingiri guri judi jaide oi ai, RPC case-an, te iyeno tui ole hobor pa jebon, right to food case ekkan amar Arunachalot Guwahati High Court-ot pending age. Te siyen do mane Covid-o somoyot dala oye, ejo song mane hono substantive hissu mane iye no oi ai court-ot. Siyeno mane every time delay oi ba nije tara delay goron, jekke reply submit gora pore sekke no don noi. Te thik mo ijebe siyeno ei case-ano mane ingiriye oi pare ai, right to food case-ano dokke ai. Te mui mone gorong, jen nahi ibet tui hobar sor sen olode, jare party banana usit elo, AAPSU-re, tare banana no oi. Aro jigun unnecessary, sigunore unnecessarily party bana oye. Te seno karone more delay obo, jehetu tara response ara hono court-e proceed forward guri no paribo. Te onyo purona case ani jikke nahi right to food case age, seno dokke gurinei ibeno mane stagnant oi jebogoi aro delay oi jebogoi. Te delay oi gele magel hi obo? Public-or aro mane donation request gora jebo ebong unnecessarily mane public-or hard earned money gun mane inappropriately ba ekkana mane judiciously use no obode ai. Esen mui mone gorong. Thik age, senotte bohut bohut dhonyobad. Te jen nahi ami ecche ei talk show bo through di conclusion dibatte ser, sen olode basically, mane jen nahi ekjone enei ei nijor mane statement ekkan dibogi, sen mane ami ekdom poripurno bhabe hinang hoide sothik gurinei lora dorkar noi, sen ekkan critically analyze gorana dorkar. Esenotte onyo ekkan second opinion amattun mane bhabana dorkar, ebong jen nahi guribatte jebong, sen olode ami ei critical analysis gurinei guri, the second opinion bekkani di senei se ekkan jen nahi somajor unnoti oi para, somajo manuchunor contribution, tarar je mane zeal-an age, seni hono hom no oi para, ebong ekkan, jehetu ini ekkan olode somajor cause, ini right direction di jai para, ami chesta gorir ini critically analyze gurinei. Dhonyobad. Te amar program an ecche ibedei thum guribong. Ju.